لله رب العالمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وبنية الشفاء والصحة والعافية والسلامة والبركة والنصرة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Halaman 92. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Segala yang makruh berkaitan dengan salat. Ada gawian-gawian makruh yang berhubungan dengan sembahyang. Dan gawian makruh ni sepatutnya jangan digawi, jangan dikerjakan. Karena arti makruh ni lah, bila digawi tu kada pang badosa, kada pang batal sembahyangnya. Iih. Cuman makruh ni sesuatu yang tidak disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita kada manggawi makruh nih. Nang disukai Rasulullah dua aja gawian, pekerjaan nang wajib, pekerjaan nang sunat. Amalan wajib, amalan sunat. Adapun makruh, Nabi kada manggawi, apalagi nang haram. Karena arti makruh itu sesuatu nang dibenci atau tidak disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makruh tu menyalahi sunnah lah. Nah, jadi bagi kita nang mengaku cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka harus dibuktikan dengan meninggalakan yang makruh atau bertobat daripada mengerja yang makruh. Lamun kada kawa sabarataan, ya sapaparuh barang dulu ditinggalakan. Mun kada kawa maksimal, ya minimalnya dikukurangi lah gawian nang makruhnya tuh. Jadi meninggalakan pekerjaan nang makruh itu termasuk mengamalkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, segala yang makruh berkaitan dengan salat. Makruh salat di kamar mandi. Nah, jadi bila di kamar mandi itu tempatnya nih, kita makruh sembahyang di kamar mandi. Bukan kada sah, sah aja. Itu pun kalau tempat kamar mandinya kadada banajis. Mun banajis, kada cukup syarat ya kalau kita sembahyang tu tempatnya harus suci daripada najis, pakaian kita suci daripada najis, awak kita suci daripada najis. Suci tempat, suci pakaian, suci anggota. Nah, kalau di kamar mandinya tu artinya barasih haja. Iih, bukan kada sah, sah haja, cuman makruh. Kenapa jadi makruh? Karena kamar mandi itu tempat orang membuka aurat. Tempat nang dianggap kada mulia lah. Sedangkan sembahyang ni kan amaliyah yang paling mulia, amaliyah nang paling afdal. Jadi modelnya kada cucuk di tempat nang kurang, nang kada mulia tuh. Jadi nang pasnya kan di masjid, ya kalo, nah tempat mulia sembahyang itu nang sunatnya di langgar, ya kalo, di musala, nah kaya itu jadi makruh. Nah, dan makruh juga di tempat ganti pakaian. Ini kada mesti kamar mandi. Ada misalnya di rumah kita nang situ ada tempat khusus beganti pakaian, atau bisa jua ada nang kaya di mall-mall tu lah, orang jualan pakaian ada tempat beganti pakaian, handak mentes pakaian kan. Nah, itu situ makruh sembahyang di situ, makruh. Nah, dan di tempat penyembelihan hewan, itu pun kalau kadada najis. Amunnya bakas darah, darah sapi, darah kambing, ya kalo, mana kada sah sembahyang di situ. Cuman kalau di situ dibersihkan sudah, walaupun dibersihkan daripada najisnya, ya kalo, hilang sudah darahnya, kotoran sapi, tempat penyembelihan nih, tetap makruh. Makruh. Jadi kawa jangan di situ sembahyang. Nah, dan makruh jua sembahyang di atas kuburan yang tidak dibongkar, artinya yang tidak diambil mayatnya, mayatnya ada masih di bawah, kita sembahyang di atas kuburan tu makruh. Makruh. Nah, kecuali misalnya bakas kuburan, bakas kuburan tu misalnya dipindah sudah jasadnya misalnya ke tempat yang lain, itu kan bakas kuburan, kada apa-apa itu. Tapi kalau ada jasadnya di bawah, nah, maka kita makruh sembahyang di atas kuburan. Kaya model kaya kada menghormati itu lawan nang di dalam. Kita gin kada baadab jua lamun bajalan di kubur tu nang mahayau itu nah, mahayau di, jadi jalan pinggir ya kalo, kita jalan pinggir nang kada nang menjajak nang anu tah. Nah, lain urang nang handak manguburakan, mau kada mau ya kalo bajajak di situ. Ya lah, urang bubuhan nang mau mauruk tanahnya. Nah, makruh haja pang. Sah haja sembahyangnya, makruh. Dan di tempat pembuangan sampah atau dekat tempat pembuangan sampah. Nang nyatanya dulu kada nyaman sembahyang di situ, bebau, bau sampah kaciuman. Dan makruh jua sembahyang di gereja. Nah, di gereja apa jua sembahyang di gereja, banyak aja lagi tempat yang lain. Nah, artinya memakai gereja untuk sembahyang. Tetap menyembah Allah lah, bukan menyembah selain Allah. Cuman tempatnya misalnya di gereja makruh. Makruh. Nah, dan di tempat peribadatan kaum Yahudi, ngarannya apa ya? Sinagoga namanya. Nang tempat ibadah orang Yahudi itu sinagoga. Dan di kuil, ini bubuhan Hindu nih, ya kalo, di kuil atau di tampikong ngarannya nang anu tu, bubuhan nang Konghucu tu. Nah, itu makruh jua sembahyang di situ. Dan di atas Ka'bah. Kalau misalnya pian tulak umrah, naik ke atas Ka'bah, sembahyang di atas Ka'bah. Itu menghadap ke mana terserah aja inya kan di Ka'bah. Nah, itu makruh, bukan kada sah. Makruh. Ditangkap urang banar ai. Dan di lembah, lembah tu ialah tempat mengalir dan berkumpulnya air hujan di situ. Tempat tu agak rendah, lembah. Jadi misalnya hujan biasanya kan takumpulan banyu di situ. Nah, di situ makruh jua Sembahyang di situ. Dan di setiap tempat-tempat maksiat, di tempat perjudian, di diskotik, yalah, di tempat pelacuran misalnya, sembahyang di situ, bukan kada sah, sah aja, cuman makruh. Dan di pasar, makruh jua sembahyang di pasar. Maksudnya di pasar, di pasarnya. Nah, ini misalnya di pasar tuh ada musala, nah itu lain pulang lah. Ada musala di pasar, kada apa-apa. Di musalanya itu ini kayak di tengah-tengah pasar itu nah, atau di higa jualan, soalnya terganggu lah kita dengan pandiran orang macam-macam, ya Allah, di pasar yang mengguruk. Nah, apalagi misalnya sambil berjualan, ya lah, orangnya lagi sembahyang, ya, "Paman, nukar, paman," ya, orangnya sembahyang. Nah, ya. Jadi cari tempat nang lain. Bukan kada sah lah, bukan kada sah. Sah aja. Cuman makruh tadi. Dan di hadapan manusia yang menghadap kepada orang yang salat. Misalnya ada orang dudukan di sini, ya Allah, dudukan di sini, berhadap ke situ. Kita sembahyang di sini. Menghadap orang tuh nah. Nah, itu makruh. Nah, jadi mencari tempat nang kadada orang aja, berhadap ke tawing, nah, bagusnya tah. Nah, atau ke buncu-buncu mana kah, jangan di hadapan orang. Ya, apalagi orang tuh berhadap ke kita. Nah, itu makruh. Dan di tempat yang dibikin oleh orang yang salat, sekalipun imam, akan tempat yang dia salat di tempat itu, sedangkan dia tidak bisa lagi berpindah salat ke tempat lain gara-gara tempat itu. Misalnya ini masjid, misalnya di masjid, sakalinya aja maulah lah tali rapia diulahnya nah sagi ampat gasan inya sorangan misalnya, di kandangnya kayak itu nah gasan inya sorangan, atau misalnya diandakinya nang apa kah, misalnya kotak-kotak kah, khusus inya aja sorangan. Amun kitu inya ibaratnya kada kawa bapindah, kada kawa bapindah seandainya menggantikan imamnya tahalang nitu. Sekalipun imam jar, si imam misalnya maulah sorangan misalnya tempat namanya mangandangi sorangan misalnya, nah itu makruh jua. Sehingga kada kawa lagi bapindah. Nya khawatirnya kalau pina atan sembahyang nah tagugur misalnya tahi burung lah misalnya, tahi cacak misalnya kalau. Nah, jadi kawa aja lamun tempatnya luas kawa kita bapindah ya Allah. Atan sembahyang tuh bapindah. Cuma jangan tiga langkah berturut-turut, batal kena. Nah, tapi lamun kada kawa bapindah-pindah oleh tahalang itu ngalih kalau bapindah gitu lah. Lamun ada sesuatu yang terjadi daripada nang gugur najis kayak misalnya ya kalau, nah, makruh aja mah itulah. Dan makruh juga, ada ulun nonton di video lah, di video, cuman tuh kada bagus pang dicontoh nih tuh, jadi contoh. Orang sudah dudukan di sop nih, di sop. Iih. Sembahyang sunat kah kaitu nah. Sakalinya ada datang pian lah model kaya pejabat kaitu nah. Tadudi datang dan inya ni bisi ajudan. Jadi ajudan ni pian lah nyuruh urang nang di sop tu nah, jauh ikam, jauh ja. Ini artinya bosku handak sembahyang. Nah, itu kada berhak menyuruh, siapa nang tadahulu maisi sop maka inya nang berhak. Iih. Nah, itu jangan dicontoh nih, tu. Bila urang sudah tadahulu maisi sop, walaupun kita nih pejabat, ya kalo, walaupun kita nih bepangkat, jangan kita nyuruh urang bejauh, kita handak di situ. Di bebalakang ai kita nang kita kawa tah, kada usah nyuruh urang bejauh. Karena sop ni kan hak setiap muslim, siapa nang tadahulu, Di saf pertama atau kedua inya nang berhak. Kada boleh kita nih menyuruh bejauh kaitu nah. Ini ada itu ulun melihat lah. Nah, itu tuh kada boleh dicontoh. Ajudan nyuruh. Terpaksa orang banu besisih bejauh. Yang si bosnya mano sembahyang di situ. Nah, sama aja kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di masjid, apalagi di muka Ka'bah, pian sama aja berataan ya Allah. Memakai kain putih. Nah, jadi jangan merasa lebih hebat daripada orang lalu handak mengaminggirakan orang, menyisihakan orang supaya, nah, jangan, kada boleh kita. Dan makruh juga salat oleh makmum di tempat yang menyamai dia akan tempat imamnya pada posisi imamnya. Misal orang sumbahyang nih lalakian sama lalakian berjamaah berdua, dua misalnya lah, berdua. Nah, jadi syaratnya si makmum tuh, batis makmum itu tumitnya itu baundur lah daripada tumit imam. Bila menyamai makruh, bila tamaju inya pada imam, nah itu kada sah ngikut imamnya. Nah, biasanya kan, biasanya kayak itu kalau bila sumbahyang berjamaah berdua, lakian sama lakian lah. Kalau bini itu dasar di belakang nih toh. Amunnya lakian sama lakian sumbahyang berjamaah. Ini misalnya imam nih, ini imam itu misalnya kiblat situ, ini imam ya kalo. Ini batis imam misalnya, ini tumitnya misalnya ya kalo. Ini tumit makmum nih harus taundur. Harus taundur daripada imam. Amun menyamai nah sama tumit imam tumit makmum, makruh, si makmum nih makruh. Amun tamaju tumit makmum daripada imam, kada sah ngikutnya. Nah, jadi bila berduaan tuh biasanya kayak itu nah, kayak itu nah. Si makmum sebelah kanan, ya kalo, si imam sebelah kiri. Ini bahadap ke situ kisahnya ya kalo. Cuman tamaju imam, tamaju imam gitu nah pada tumit makmum. Nah, cuman kayak ini, kayak ini. Nah, jangan menyamai, mun menyamai makruh. Tapi lamun tamaju tumit makmum daripada imam, kada sah ngikutnya. Maulah makmum anu bemaju pada imam, makmum di belakang lah. Nah. Dan makruh juga salat hal keadaan manahani kencing, manahani handak bakamih. Ini maksudnya tuh makruhnya tuh apabila sebelum sumbahyang sudah handak bakamih, ditahaninya lalu dibawanya sumbahyang, itu nang makruh. Lain kayak ini, sebelum sumbahyang kadida handak bakamih, kadida handak bakamih. Pas sudah sumbahyang, di dalam sumbahyangnya timbul handak bakamih. Nah, itu kada apa-apa nih tuh. Tahani aja sampai selesai sumbahyang, jangan, kada usah batal mun kawa manahani. Amun menetes dasar bujur keluar, batal. Oh. Iyalah. Jadi dalam adab kita imbah beistinja tuh ya diurut-urut ai supaya tiis di bebedehem. Nah, itu caranya supaya mani. Ini bukan silisil baul ya lah, cuman ada satitik biasanya ya lah. Amun silisil baul tuh ada titik-titik-titik kada baampihan itu tuh harus diplastiki tuh, diikat tuh. Nah, ini maksud pian nih, urang tuh kada tiisnya tuh satitik aja. Nah, jadi asa titik asa kada, ragu-ragu leh. Nah, jadi Bila imbah tuntung bakamih diusahakan ai nang kita baistibra namanya, batiis, kita urut-urut lah. Itu caranya nih, caranya supaya bisa kita bakamih tuh tertinggal misalnya di batangnya kan, di mana kan nang setitik tuh gara-gara kita kada diurut. Nah, diurut perlahan ya kalo, pakai tangan kiri pang di batangnya. Nah, kemudian diurut lagi yang, minta maaf lah, antara biji zakar lawan lubang dubur tuh nah diurut ke atas. Betul. Bedehem. Nah, bedehem. Ada jua sejenis orang biarlah nang cara betiisnya tuh nah begerak-gerak dulu, begerak-gerak dulu di dalam WC itu supaya taumat-umat, supaya terkeluar lah nang setiis lah. Ada jua nang dibawanya bejalan dulu biarlah. Bejalan tuh kada mesti di dalam WC, kalau bejalan di tempat nah supaya maniisakan dah, hanyar inya beistinja. Nah, jadi ditiisakan dah. Nah, jadi seandainya sudah jua nang kaya itu ya kalo, lalu kita imbah tuntung beistinja, imbah tuntung beistinja lah, sunat kita ambil supaya menghilangkan was-was, ambil banyu di keran sedikit. Nah, percikakan ke intang nang tapih kita tuh, ke intang tapih kita tuh. Jadi seandainya kita kena sembahyang lah, sembahyang biasanya waktu rukuk atau sujud kah, pian tadi ragu-ragu lo, kada yakin lah. Amun dasar yakin, dasar keluar, batal jua ya kalo tiis. Amun ragu-ragu tuh anggaplah tuh was-was aja. Ragu-ragu asa keluar asa kada, berarti kan kada yakin tuh. Nah, berarti yang basah tadi, berarti basah tadi lain baju kamih, tapi itu bekas percikanku, percikan banyu tadi, berarti itu lain kamih. Nah, itu masuk cara menghilangkan was-was, cara menghilangkannya. Setan tuh macam-macam aja lah mengganggu kita nih, supaya kita nih asa kada pas itu bahasa pulang setan macam-macam aja. Nah, min syarril waswasil khannas ya kalo. Kita berlindung dengan Allah daripada godaan setan nang katuju mewaswasi manusia. Ada asa parasa kaya itu aja caranya sudah. Jadi baistibra, batiis itu sebelum istinja bisa asa sudah ya lah beistinja, betul bah kita puruk salawar, puruk tapih, ambil banyu, nah percikakan sedikit, basahi sedikit ja. Nah, jadi kita waktu kita sembahyang lalu kita asa kada yakin jua pang, asa titik asa kada, ambil yakin aja kada titik. Nah, ini basah nih, basah nih bukan banyu kamih, tapi aku memercikakan tadi. Nah, kalah ham, kalah ham setan. Nya was-was tuh di anu, dilawani. Dilawani. Nah, kaya itu. Kaya itu caranya nih. Lamun kita dasar yakin lah, amun dasar yakin titik ya kalo dasar merasa, nah batal ai sudah. Batal ai sudah ya kalo seandainya dasar bujur keluar tuh yakin. Nah, cuman kalau orang was-was tuh biasanya kaya ragu-ragu tuh. Amun sudah, amun yakin tuh dasar keluar, nah batal ai sudah ya kalo wudunya, nah baistinja ai pulang basah. Jangan dipakai lagi nang kana kamih nitu, ganti wudu sembahyang pulang basah. Nah, kaya itu. Nah, jadi makruh. Jadi amun kita sebelum sembahyang tuh kami kamihakan dulu ya kalo, kamihakan sampai tiis baistinja kita wudu sembahyang ya. Nah, sama jua dan menahani berak, handak bahira sebelum sembahyang nih, handak bahira lalu dibawa sembahyang makruh. Soalnya biar kada kawa fokus kita, kada tenang kita sembahyang manahani berak, handak bahira nih. Lain misalnya sembahyang kita tiga rakaat deh juhur nih, tiba-tiba sakit parut handak bahira, nah tuh tahani aja itu ya, jangan babatal, jangan babatal, mun kawa aja manahani. Mun kada kawa manahani pang jar. Iya, mun kada kawa manahani ya kada apa-apa babatal. Daripada tacirit di masigit kaya urang tuh, bisa ngalih memberisihinya. Apalagi di karpet kaya ini ya kalo. Nah. Dan menahani kentut handak banar bakantut misalnya, inilah dimulai ketika sebelum sembahyang. Handak sebelum sembahyang sudah manahani kantut nih dibawa sembahyang, itu nang makruh. Amunnya nang sudah sembahyang nih, waktu pamulaan sembahyang kadada, pas sudah dua rakaat sembahyang lalu handak bakantut, nah itu tahani aja tuh, tahani aja, tahani aja, jangan dikantutakan. Tahani aja, kada makruh. Dan manahani kencing dan berak atau kaduanya, mana manahani handak bakamih, mana manahani handak bihira, dibawa sembahyang, nah makruh banar. Dan makruh juga salat ketika mengingini atau menghendaki akan makanan yang makanan itu sudah disiapkan, sudah dikaut urang dah. Tapi syaratnya jika masih luas waktu salat, masih panjang lagi waktu salat. Misalnya bini nih, kita sembahyang juhur balum lagi lah, misalnya jam 1 misalnya leh, sekalinya dikautakan bini sudah nasi, awak parut lapar, nah itu sunat kita makan dulu. Mun jam 1 tu kan masih panjang lagi juhur. Nih, waktu juhur masih panjang. Tapi lamun sumbahyang balum lagi leh, sumbahyang juhur balum lagi, iya sapaparapat jam lagi habis, masuk waktu asar, sapaparapat jam masuk waktu asar, tu kan sempit waktu tuh. Nah itu kita jangan makan, sumbahyang dulu. Soalnya bila kita makan habis waktu juhur, sempit waktu, sumbahyang diutamakan. Tapi mun luas saja waktu, urang sudah bakaut nasi nih, parut lapar sudah. Nah itu amun kita paksaakan sumbahyang makruh. Soalnya bila kita sumbahyang pasti maingatakan nasi atau maingatakan makanan, oh, kaciuman pulang baunya misalnya, ya Allah. Nah. Dan makruh juga salat saat marah. Imbah bakalahi kah lawan anak, imbah bakalahi kawan bini, saharatan marah, saharatan sarik tu pasti kaingatan urang nang disarikinya sumbahyang tu, ada lagi nang maingatakan nang sumbahyang. Nah, jadi ini kalau masih panjang waktu, mun kawa diredakan dulu amarah. Nah, hanya sumbahyang. Dan saat mengantuk. Nah, jadi ini lain mengantuk subuh lah. Maksudnya mengantuk subuh tuh urang sudah bakiauan dah di masigit, guring lagi. Padahal guring mulai malam tadi sudah. Itu lain kisahnya. Nah. Ini misalnya mengantuk ya kalau, nah, jadi kaya apa caranya supaya kada mengantuk, batampungas kah dulu? Jadi, atau kada boleh pang manampiling muha surang, tak, tak, supaya kada ngantuk leh. Kada boleh pang ya lah, menyakiti awak kena ya kalo. Nah. Anu pang jar, amun mangantuk bawa guring dulu. Nah, amun guring dulu sebelum sumbahyang padahal masuk waktu. Asal waktunya panjang aja dan dalam perkiraan kita, kita tabangun aja sebelum habis waktu salat. Kada apa-apa kita guring dulu. Nah, supaya bangun sebelum habis waktu salat, bapasan kawan bini dulu. Misalnya jam 12, jam 1 misalnya, ngantuk banar mata nih. Ngantuk banar mata nih, sumbahyang juhur belum? Umanya, aku umanya ai handak guring setumat nah, mangantuk banar, kada tahan lagi nah. Kena lah setengah jam aku guring, garak aku lah. Mun aku sumbahyang juhur. Ih, jar bini. Atau misalnya kada bapasan bini, cuman alarm dipasang setengah jam guring. Nah, itu. Nah, amunnya kita kada bapasan wan bini untuk digarak, Dan kita kadada usaha menyiapakan alarm supaya membangunan kita sebelum habis waktu. Guring kita, padahal belum sembahyang juhur dan sudah waktu juhur, guring kita. Amun kita bangunnya waktu asar, itu sama ai kita menunda salat, berdosa kita. Menundanya itu berdosa. Jadi ada dalam uzur sembahyang tu lah, dalam uzur sembahyang tu, di antara uzur sembahyang yaitu tidur. Tapi tidurnya tu sebelum masuk waktu. Sebelum masuk waktu. Ini kayak ini contohnya. Kita misalnya malam ini guring nih, bulik ke rumah kita guring ya lah, guring kita, guring. Sampai waktu subuh, orang azan di masjid, masuk waktu subuh kan, kita tetap guring. Dasar kada mandangar kita orang azan, guring mati. Urang kadada jua manggarak kita. Nah, sakali bangun pian harau jam 8. Jam 8. Nah, berarti kita tadi menunda sembahyang sehingga terkeluar daripada waktu subuh. Kan subuh, waktu subuh tuh bila timbul matahari tuh habis sudah waktu subuh. Ternyata kita bangun jam 8. Nah, kita guring tuh, guring tuh uzur. Uzur, artinya kita kada berdosa menunda sembahyang gara-gara guring nih tuh, sehingga terkeluar, tapi wajib diqadha lah. Sembahyang subuh tuh wajib diqadha. Nah, asal syaratnya kita tadi sembahyang sebelum masuk waktu subuh. Kan kita mulai malam ini sembahyang lah kan, belum lagi masuk waktu subuh. Tapi kalau sudah azan subuh mandangar haja telinga nih, artinya tabangun tuh. Bila orang as-salatu khairum minan naum, mendengar telinga nih, walaupun mata bagijim, walaupun berabah, berarti tabangun ngarannya tuh. Berarti inya sudah tahu masuk waktu subuh. Mbah tu malanjutakan pulang guring. Nah, guring nang kedua tuh ngarannya dia guring setelah masuk waktu subuh. Maka guring, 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 sakalinya bangunnya jam 8. Guringnya itu dianggap berdosa dan inya berdosa menunda sembahyang tuh berdosa sampai terkeluar waktunya. Karena guringnya pian sesudah masuk waktu salat. Amunnya guringnya sebelum masuk waktu salat, ternyata bangunnya habis sudah waktu salat itu, inya kada berdosa, dianggap uzur guringnya tuh, tapi wajib diqadha sembahyangnya. Nah, jadi apa namanya, ada jua nang batakun ulun jamaah nih, biasanya subuh tuh, subuh bila pian tuh handak sembahyang subuh ke sini nah, ke masjid nih, biasa kalau pian manamui urang guringan tuh di pelatar tuh nah, guring di pelatar tuh. Dan pian datang tuh belum lagi azan. Berarti inya guringnya mulai malam tadi sebelum masuk waktu subuh, ya kalo. Nah, sakalinya imbah tuntung kita bewirid lah, bulikan kita daripada masjid nih, pian lihati masih guring lagi urangnya, dan kemungkinan urang ini belum sembahyang subuh. Nah, urang nang kaya itu sunat, sunat kita garak, sunat kita garak. Pak, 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 pian sudah sembahyang subuh, Pak? Belum, jar. Nah, sembahyang subuh pian lakasi, karena waktunya nih nah habis nah, bila timbul matahari. Nah, sunat digarak. Jangan dibiarakan. Nah, kalau sidin itu apa, nang waktu yang pian datang tadi belum guring lagi, belum guring, sakalinya pas urang azan guring sidin, berarti sidin guring sudah masuk waktu salat. Lah, sudah masuk waktu salat. Maka tuntung kita sumbahyang, tuntung wirid, pian handak bulik ke rumah, urangnya guring lagi, itu wajib digarak. Wajib digarak. Jangan dibiarakan. Soalnya inya guringnya setelah masuk waktu salat. Pak, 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 bangun, Pak, bangun, Pak. Anu, pian sudah sumbahyang anu subuh? Belum. Lakasi. Nah, tuh wajib digarak. Tapi lamunnya guringnya sebelum waktu subuh, mulai malam tadi guring, ya Allah. Nah, sebelum habis waktu salat tuh sunat digarak. Berarti keduanya bagus digawi. Sunat tuh bagus jua, apalagi wajib, ya Allah. Nah, jadilah mun ulun kada liwat situ pang lah. Kan jadi kada tapi tamu, nang pian biasanya kan masuk lewat pintu situ, keluar lewat pintu situ. Jadi pian tatamui kalo orang-orang nang barabahan, kadang-kadang belum kada, kan aneh jua tuh, bagana di masigit, umpat menginap di masigit tapi kada sumbahyang subuh. Kan aneh tuh. Kita sebagai tuan rumah itu kita manggarak tuh untuk kebaikan sidin jua. Nang guring tuh orang Islam lah, lain orang kafir lah. Jadi entah itu inya guringnya sebelum masuk waktu subuh kah atau sesudah, bagus kita garak. Jadi amunnya sebelum masuk waktu subuh guring, lalu sunat kita menggarak. Amun inya sudah azan, artinya hanyar guring, belum sembahyang subuh, wajib digarak. Jadi keduanya bagus. Jadi jangan dilihatakan, jangan dilihatakan. Nah, amun pian, kada apa-apa, amun kita sudah menggarak itu nah, ulun bisa kaitu pian lah. Ulun handak mengancing lawang nih kan, imbah tuntung urang bulikan sudah ya kalo. Cuman masih ada pang waktu subuh, belum timbul matahari, ada urang nih. Ulun garak ai, "Pak, Pak, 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 bangun, Pak." "Sudahlah pian sumbahyang subuh?" Ya kaitu-kaitu aja orangnya. Pokoknya, don, nih setumat lagi handak habis, Pak, waktu subuh. Imbah ulun lihatakan lah, guring ai pulang inya. Itu urusannya sudah. Yang penting kita sudah manggarak, kita sudah membawai, dan kada perlu dipaksa. Kita manggarak aja, kada nang memaksa tuh. Itu urusannya wan Tuhannya. Yang penting tugas kita sudah membangunakan inya, maingatakan inya sumbahyang nah. Ini setumat lagi habis waktu nah, subuh nah. Amunnya urang tahu diri tu lah, guring di masjid di kampung urang sudah ya kalo. Urang manggarak pulang kan, amun kaya kita kan supan kada sumbahyang. Kaya lain misalnya lah, guring di pinggir jalan, kurang labih ini di masigit kada sumbahyang kan aneh tuh. Sedangkan di masjid itu tempatnya sholat. Nah, jadi bila pian tatamu kena subuh ada orang nang guring atau dan tuntung sudah kita sumbayangan nih, ada orang guring, garak ha, kenapa jua? Kada, bagus aja menggarak, entah itu wajib atau sunat. Kan bagus aja keduanya. Garak dulu, "Pak, Pak, Pak, anu," atau misalnya cil, cil, amun acil kada usah digawi lah. Kena pina sarik lakinya, nah, anu aja, aja. "Anu, cil, pian sudah sembahyang?" Tahu nih kata aja. "Anu, ini nah, anu, handak habis sudah waktu sembahyang nah, lakasi sembahyang pian." Amun sidin bangun, sudah aja sudah kita, bulik aja sudah. Amun sidin bangun, kada bangun, urusan sidin sudah wan Allah Ta'ala. Yang penting kita sudah manuakan nih, manggarak nih supaya sumbahyang nih. Nah, kaya itu. Amun dilihatakan pian sampai pian jam 8 hanyar inya bangun. Ih. Nah, jadi bagus saja tuh di nya ada pun nang batakun bagus digarak kah kada kah jar. Ih. Bagus, bagus saja, bagusnya digarak tuh. Cuman kita kada memaksa. Nah, mamadahakan aja artinya lakasi sumbahyang gitu nah. Waktunya kan waktunya setempat aja tuh, bila timbul matahari habis tuh waktu subuh. Nah, jadi nang rancak kita tetamu tuh orang guring nang subuh pang, amun nang imbah tangah hari itu jarang, jarang ada, imbah asar jarang, itu imbah maghrib jarang ya lah. Biasanya orang umpat bemalam di teras tuh anu malam ya lah, nah, sampai ke subuhnya. Nah, jadi kita garak ai. Dan saat, sudah teleleh, sudah mengantuk lah. Dan bertutup muka atau pakai masker bagi laki-laki. Nah, jadi lamun ampih sudah corona leh, kada lagi kalau pakai masker ya lah. Surang kada salismaan, kada jua salismaan bisa kalau pina khawatir virusnya terjangkit ke kawan lalu masker. Nah, lah jadi lamun kadida corona apa-apa ya kalau itu makruh bemasker nih. Bemasker tuh nang ditutupi biasanya hidung lawan muntung ya lah. Nah, itu sah aja pang sumbahyang asal dahi kada tertutup. Dahi tetap terbuka lah nih, nang ini kalau dikenakan tempat sujud. Hidung nih sunat aja pang dikenakan ke tempat sujud. Tapi lamun bemasker tuh kan tertutup tuh hidung tuh oleh masker, maka makruh jua sumbahyang pakai masker. Iih. Nah, kecuali zaman corona tadi. Ulun asa percaya asa kada jua pang lawan corona. Nah. Bagi laki-laki dan pakai cadar bagi wanita. Nah, ya kalau dan pakai cadar bagi wanita. Jadi bebinian misalnya hari-hari ya kalau becadar, misalnya becadar ya kalau matanya aja kelihatan. Tapi bila sumbahyang, bila sumbahyang harus dibuka cadarnya itu. Jadi bukan sunat lagi buka amunnya cadar itu menutupi dahi leh. Itu menghalangi tempat sujud ya kalau tah. Nah, misalnya cadarnya nang ke sini aja tah, ke bawah, hinggan mata ke bawah. Nang dahinya terbuka ai. Nah, itu sunatnya dipacul jua cadarnya itu bila sembahyang. Jangan sembahyang pakai cadar. Nih. Walaupun hari-hari misalnya bercadar ya lah, cuman waktu sembahyang sunat jangan pakai cadar. Nah, bahkan wajib hukumnya membuka nang anu nih, dahi nih. Nah, supaya jangan tahalang lawan sujud. Dan terbuka kepala alias tidak pakai kupiah. Sumbahyang kada bakupiah nah. Padahal dia bisi kupiah. Makruh. Jadi sunatnya bakupiah sumbahyang. Sunatnya bakupiah. Ya lah. Amun kada bakupiah, makruh. Nah, amun ada kupiah, sunat bakupiah. Ini kalau laki-laki lah, kalau laki-laki, mun binian kan wajib ya Allah tertutup nang aurat kalau rambutnya tuh. Diputar aja kalau, diputar ke belakang ya. Jadi anggaplah itu kupiah. Diandaknya di mana tuh, Be? Oh, diandaknya di lantai. Kalau misalnya diandak di situ sebagai batas supaya orang kada melewati, lain lah. Alah, kada lah. Tupi yang anu nang anu gitu lah, ada nang di mukanya tuh lah. Nah, itu bagusnya paling ke belakang anunya itu. Amun ke muka kada kawa ya Allah, kena santuk mau sujud. Nah, itu bagusnya tah. Itu anggaplah itu kupiahnya lah. Nah, kupiah bagi laki-laki. Nah, dan memakai pakaian yang bergambar-gambar makruh jua. Jadi lamun kawa sembahyang itu, apalagi ke masjid lah, itu pakaian satu warna aja kan. Terus nang bercorak-corak, apalagi bergambar-gambar partai PDIP, ya misalnya, misalnya partai Golkar ya, sekong ada nang P3 ya misalnya lah. Kada apa-apa pang, itu kada apa-apa. Cuman apalagi orang nang belakang nah sembahyang melihat gambarnya itu. Nah, jadi bagusnya satu warna aja ya, kalau putih-putih, hijau-hijau, kuning-kuning ya lah. Nah, cuman nang bagusnya putih emang ya lah. Nang paling disukai Rasulullah pakaian. Jangan memakai pakaian yang bergambar-gambar, jangan. Apalagi betul tulisan. Apakah tulisannya? Nah, iya. Atau tulisan-tulisan. Nah, makruh jua memakai pakaian yang ada tulisan-tulisannya, corak-coraknya. Yang melalaikan, nang membuat lalai. Nang nyatanya dulu orang di belakang kah nang melihati, orang di belakang misalnya lalai, maksudnya lalai itu harau gara-gara melihat tulisan itu harau kada khusyuk misalnya sembahyang, wah, kisah khusyuk nih sembahyang nih, ya Allah. Nah, rata. Dan makruh juga salat hal keadaan mengulur pakaiannya sampai ke bumi bagi laki-laki sekalipun di luar salat. Jadi di dalam sembahyang kah, di luar sembahyang apakah kita berpakaian tuh sunatnya pian di atas buku lali atau mata kaki. Misalnya kita bersalawar atau betapih atau begamis itu jangan nang tapair. Jangan tapair ka lantai, ke bumi, bepairan gitu nah. Jadi misalnya kita nukar atau diberi orang gamis panjang, ditatak ai. Misalnya panjang nang sampai ka tanah misalnya, dipotong ai. Dipotong anu, pokoknya ya sampai nang sunatnya tuh ke atas buku lali pang. Cuma di bawah landau, di atas buku lali. Nah, kalau lelakian gitu. Kalau bebinian malah disuruh tapair supaya menutupi auratnya. Nih. Nah, makanya kan kalau bebinian tuh mukananya tuh bilang sampai tapair ya kalau harus menutupi auratnya. Nah, kalau lelakian tuh di dalam sembahyang kah, waktu kada sembahyang kah, berjalanan ya Allah, itu sunatnya nang di atas mata kaki. Nang kalau di bawah pada mata kaki, kalau niatnya khuyala, dalam hadis itu khuyala karena sombong, karena baagak, haram. Tapi kalau kada karena baagak, makruh. Makruh. Namun jika niatnya, ada di sini leh. Namun jika niatnya karena baagak garis miring sombong, orang nang bapairan pakaian nih, atau nang bahari kan ada bahari zaman lepes bejajak. Ada lepes bejajak. Itu kan bapairan tuh supaya koyo ya, supaya koyo dia baagak. Nah, sombong, maka hukumnya jadi haram. Nah, tapi wahini misalnya lepesnya kada lagi pang bejajak, cuman berabit-rabit. Nah, berabit-rabit sampai ke paha, berabit-rabit, lintuhut kelihatan, aurat kelihatan, itu nyata haram. Niatnya pulang supaya baagak. Dua kali haramnya kan. Nah, maka hukumnya jadi haram. Dan makruh itulah, mahrum tuh tulis, salah tulis. Makruh juga gitu nah, makruh lah. Itu salah tulis lah. Dan makruh juga salat bacaannya bernyaring dan bergimit pada bukan tempat keduanya. Kaya sumbahyang nang begimit ni kan kaya sumbahyang juhur, asar tu kan begimit lah. Maksud begimit tu cukup didengar oleh telinga kita. Nah, jadi sumbahyang juhur wan asar tu jangan menyaring. Sumbahyang juhur lain kecuali Jumat lah. Kecuali Jumat imam kan, imam ja nang menyaring tuh. Nah, jadi lamun sumbahyang juhur wan asar tu bacaan kita begamat saja, begamat sekedar didengar oleh telinga kita. Nah, kalau sumbahyang maghrib, isya, subuh tu sunatnya banyaring. Nang banyaring tu bagi imam dan sumbahyang sorangan. Bagi imam dan sumbahyang sorangan. Adapun makmum itu kada banyaring. Ya kalo. Nah, kaya maghrib, isya, subuh tu kan di dua rakaat pertama imam ulun banyaring kalo baca Fatihah dan ayat. Nah, makmum begamat aja lah. Nah, sumbahyang sorangan kaya itu jua. Pian sumbahyang sorangan, sumbahyang isya, sumbahyang maghrib, sumbahyang subuh di rumah. Sunat jua banyaring sumbahyang itu. Maksudnya membaca Fatihahnya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, itu banyaring tuh namanya. Tapi kalau kita sumbahyang juhur, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, begamat ya lah. Jadi amun menyalahin itu makruh. Sumbahyang juhur misalnya banyaring, sumbahyang asar banyaring makruh, bukan kada sah. Atau misalnya sumbahyang maghrib, isya, subuh, si imam begamat bacaannya. Nah, makruh. Atau misalnya sumbahyang sorangan, tapi begamat bacaannya, makruh. Nah. Mana lagi lah? Dan bernyaring di belakang, lah, pada bukan tempat keduanya. Dan bernyaring di belakang imam selain lafaz amin. Nah, ya kalo. Jadi nang si makmum nih, makruh hukumnya membaca nyaring. Tapi kalau mengganggu orang, kalau mengganggu orang bisa haram ya kalo, bisa haram. Nah, amunnya kada mengganggu orang makruh. Misalnya ya membaca Fatihah ya kalo, si makmum nih nyaring, misalnya nyaring bacaannya tuh makruh. Tapi kalau mengganggu orang bisa jadi haram ya kalo. Nah, kecuali amin nang menyaring tuh. Nang tapi itu sembahyang maghrib isya subuh ya lah. Waladdallin. Amin. Nyaringi apa di imam kada apa-apa jua. Tapi kalau membaca Fatihah tuh jangan banyaring-nyaring. Cukup didengar oleh telinga sendiri aja. Kalau pina ganggu orang kena. Nah, selain lafaz amin, kalau amin kada apa-apa banyaring. Dan memanjangkan membaca tasyahud awal. Memanjangkan membaca tasyahud awal. Kan membaca tasyahud awal tuh sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aja. Bangkit aja lagi kita. Ini misalnya sampai innaka hamidum majid dibacanya. Di tasyahud awal tuh kan tuh tasyahud akhir aja nih tuh. Nah, itu batal tuh kada pang. Batal tuh kada. Cuman makruh. Ih. Nah, memanjangkan baca tasyahud awal dan membaca doa sesudah, dan membaca doa sesudah tasyahud awal. Kan tasyahud awal tuh sampai Allahumma shalli sayyidina Muhammad gitu deh. Dibacanya jua nang Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi antal muqaddim wa antal muakhir. Dibaca jua aja itu. Itu makruh. Mun batal kada pang. Jadi sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aja nang tasyahud awal tuh berdiri ya gitu, kada usah ditambahi lagi. Dan tidak membaca surah atau tidak membaca ayat pada dua rakaat pertama. Nah, jadi di dua rakaat pertama itu kan kita setelah Fatihah tuh sunat membaca surah atau membaca ayat. Ini bagi imam dan bagi orang yang sembahyang sorangan ya kalo, dan bagi sembahyang nang bagamat. Nah, kaya sembahyang juhur, sembahyang asar tu kan bila baimaman, imam kah sunat jua baca surah kalo di dua rakaat pertama tu, sudah Fatihah. Makmum kaya itu jua sunat jua. Oke. Nah, amun inggan waladdallin aja langsung ruku, sah aja pang ya lah, cuman tatinggalakan sunnah. Nah, hafalnya aja qul huwallahu ahad aja jar. Saayat ha pulang. Hafalnya qul huwallahu ahad dibaca jua. Imbah waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Ruku ai lagi misalnya. Ini misalnya nitu aja nang hafalnya kan baca. Nah. Dan tidak mengucap takbir intiqal. Nah, itu makruh jua. Takbir intiqal kita ketika ruku kan, Allahu Akbar ruku. Allahu Akbar tu takbir intiqal sunat. Bila kada betakbir, makruh. Kita handak sujud, Allahu Akbar, betakbir intiqal jua. Apa, duduk antara dua sujud, sujud kedua ya kalo, bangkit daripada sujud kedua ya kalo, tu takbir intiqal. Kan? Maimbai imam tu makruh jua. Bahkan bisa-bisa keluputan padirat sholat berjamaah. Nah, jadi jangan jua maimbai imam. Bak waktu ruku kah, i'tidal kah, sujud kah. Kan arti imam tu dijadikan imam supaya diikut. Amun maikut itu artinya di belakang, artinya imbah tuntung dulu imam manggawi hanyar kita. Amun kita apa namanya maimbai imam makruh. Amunnya mendahului imam dua rukun kah bisa batal. Mendahului imam dua rukun bisa batal. Imam belum ruku, belum ruku lagi inya ruku dulu, i'tidal kan dua rukun tuh bisa batal. Jadi mendahului jangan, maimbai itu makruh jua. Mun batal kada pang lah maimbai itu, makruh aja tah. Cuman kada bagus ai digawi. Ih, handak jadi imam jua sidin. Buktinya maimbai. Mau imam tu saikung aja. Yalah. Artinya tu jangan diimbai, mun maimbai itu berarti handak jadi imam jua. Ikam aja jadi imam nah. Jangan. Nah, misalnya tah. Itu takbir nama takbir intiqal kah? Takbir ihram kah? Takbir handak sujud? Takbir ihram. Nah, takbir ihram tu malah bisa kada sah am. Ini wajib tuh, kalau takbir ihram tuh malah wajib badudi. Badudi maangkat tangannya kah, nang batakbirnya kah, tu wajib badudi daripada imam. Bila maimbai imam takbirnya atau maangkat tangannya bisa kada sah ngikutnya. Nah, adapun nang maangkat takbir waktu ruku atau membaca takbir waktu ruku maimbai imam, nah itu makruh aja pang. Makruh aja pang. Kada batal. Adapun yang anu tu bisa kada sah ngikut imamnya lamun maimbai takbiratul ihram, baik maangkat tangannya atau batakbirnya. Berarti lamun maumbai maangkat tangan tu otomatis maumbai batakbir jua. Karena maangkat tangan tu kan maumbai lawan takbir. Nah, mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudahan kita kawa maamalakan, mudahan kita kawa meninggalkan yang makruh-makruh dan kita amalakan yang sunnah-sunnah semampu kita. Mudah-mudahan kita seberataan diampuni Allah Ta'ala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan kita seberataan mati beriman husnul khatimah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بعلومهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.